Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los rau tsoom muam phauj dab laug tsoom txheeb tsoom ze, nrog rau Maiv Kawm cov phooj ywg tsis hais tus loj tus yau, tsis hais tus poj niam txiv neej uas nej yeej ib txwm sib paub puag thaum yau yau los lawm. Es zoo siab hnub no nej kuj tseem qee nej lub sij hawm tig los mus mloog Maiv Kawm zaj dab neeg lossis nws lub neej, nws txoj keeb kwm, thaum nws yug los mus txog rau thaum hnub nws tau tso peb sawv daws tseg no. Kuv uas yog Nyiaj Txam xeem Vaj, hnub no kuv xav muab lub sij hawm no coj los ua nej sawv daws tsaug. Es nej kuj tsis cia li, nej kuj tseem xaiv kuv los mus ua tus cev ncauj cev lus los mus tham txog peb tus ntxhais lossis tus muam Maiv Kawm lub neej. Yog yuav muab tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nws tej phooj ywg txhua leej txhua tus tsis hais cov nyob deb nyob ze, es kom sawv daws ho tau tuaj hnov. Yog muab hais tiag ces kuv yeej tseem tsis tau paub txog Maiv Kawm lub neej ib qho hlo li, ces kuv tsuas muab tham raws nraim li nej sau tuaj qhia rau kuv tham xwb. Yog hais tias kuv tseem tau nrog Maiv Kawm nyob lossis tau paub nws lub neej zoo ib yam nkaus li nej paub thiab mas tej zaum kuv yuav txawj tham ntau yam los mus txhawb peb sawv daws lub siab, txhawb peb sawv daws lub zog rau tej hnub zoo li no. Tiam sis kuv tsuas muab tham raws nraim li nej sau tuaj qhia no xwb es txawm yog tham tau zoo li cas los xav hais tias peb sawv daws mloog ua kev nco txog Maiv Kawm ib pliag rau peb lub siab. Es kuv xav thov nej lub sij hawm tshwj xeeb ib nyuag pliag thov peb sawv daws tshwm seeb, ces kuv pib tham Maiv Kawm lub neej raws li nram qab no. Maiv Kawm Yaj yug thaum lub 6 hli tim 15 xyoo 1992, nyob rau hauv lub yeej thoj nam tawg rog zos Vib Nais sab Thaib teb. Maiv Kawm txiv uas yog Nyiaj Hawj xeem Yaj, nws kuj muaj peb tug poj niam. Maiv Kawm niam yog Tsab Mim xeem Vaj, nws kuj yug tau Maiv Kawm lawv peb nus muag. Maiv Kawm tus nus hlob lub npe hu ua Hlau Yaj, los mus rau Maiv Kawm tus niam laus lub npe hu ua Paj. Ces Maiv Kawm yog tus ntxhais nkauj ntxawm los yog tus ntxhais yau hlo tom qab no. Ntawm Maiv Kawm lawv cov nus muag tag nrho ntawm lawv peb leeg niam yug, lawv muaj 14 leeg, uas yog tsib leeg tub, ho lawv cuaj leeg ntxhais. Tom qab thaum Maiv Kawm txiv tau coj Maiv Kawm lawv tsev neeg tuaj tag nrho rau teb chaws Amelikas no, uas yog xyoo 1996 ntawd, ces Maiv Kawm muaj li 4 xyoos. Nws twb tau mus pib kawm ntawv nyob rau hauv preschool lossis Head Start ntawd lawm. Ces thaum lub xyoo 1997 ntawd Maiv Kawm kuj tau mus pib kawm kindergarten nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv hu ua Cedar Lane Elementary School, uas yog pib kawm nkuaj li ib mus txog rau nkuaj li tsib thiab nkuaj li rau ntawd. Ces thaum lub xyoo 2006 ntawd Maiv Kawm twb muaj li 14 xyoos, thiab nws twb kawm tiav nkuaj li xya nkuaj li yim nyob rau Yuma Garden Middle School lawm. Tom qab ntawd ces Maiv Kawm kuj ho tau mus kawm nyob rau qib cuaj txog qib 12 rau hauv lub tsev kawm ntawv hu ua Lincoln High School no, thiab nws kuj tau kawm tiav lossis graduate high school nyob rau xyoo 2011 ntawd. Thaum lub sij hawm Maiv Kawm twb kawm tag high school lawm, tab sis mas kuj tseem tsis tau paub hais tias xyov yuav mus kawm dab tsi txuas ntxiv nyob rau college, ces cia mus nrhiav hauj lwm ua ib ntus tso. Yog li no Maiv Kawm thiaj li mus pib ua nws thawj thawj txoj hauj lwm nyob rau hauv ib lub Burger King uas yog nyob rau hauv lub nroog Marysville, California. Nws kuj ua txoj hauj lwm no tau ib lub xyoos nkaus. Tom qab ntawd ces Maiv Kawm kuj ho tawm los mus nrhiav rau ib txoj hauj lwm tshiab nyob rau hauv Feather Falls Casino. Maiv Kawm thiaj li ua txoj hauj lwm no los mus tau ob peb lub xyoos, los mus txog rau thaum xyoo 2017 ntawd, ces Maiv Kawm thiaj li tau los paub nws tus txiv uas yog Xwm Vaj. Thaum ntawd nkawd ob leeg kuj tseem sib paub nyob rau hauv Facebook ua ntej xwb. Ces nkawd thiaj li mam pib cog txoj kev phooj ywg thiaj li mam dhau los ua kev nkauj kev nraug, sib hlub sib nco thiab sib ntshaw heev. Ces los mus txog rau thaum xyoo 2019 thaum lub 11 hlis ntawd, Maiv Kawm thiaj li tau txiav txim siab hais tias cia nws yuav pib nyob hoom mus noj peb caug tim Nplog teb, lossis nws lub hom phiaj tiag tiag yog nws xav mus ntsib Xwm Vaj nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd nkawd ob leeg los kuj sib nco thiab sib ntshaw txaus lawm, yog li no nkawd thiaj li txiav txim siab sib yuav. Ces thaum ntawd Maiv Kawm thiaj li tau nrog nws tus txiv uas yog Xwm Vaj nyob tau ib lub hlis. Ces thaum lub sij hawm Maiv Kawm rov qab los txog rau teb chaws Amelikas no, nws thiaj li rau rau siab rov qab los mus khiav cov ntaub ntawv, es saib puas yuav tos tau nws tus txiv tuaj rau teb chaws Amelikas no. Tab sis tom qab ntawd ces Maiv Kawm twb ho los mus xeeb nws tus me nyuam rau hauv plab lawm thiab. Txawm li ntawd los Maiv Kawm kuj tseem rau siab ntso mus ua nws txoj hauj lwm, tuav nws txoj hauj lwm kom ruaj kom khov kom tsis txhob poob. Maiv Kawm kuj yog nyiam nws txoj hauj lwm no thiab nws kuj rau siab ua nws txoj hauj lwm no tau rau xya lub xyoos, los mus txog ntua rau hnub uas nws tau tso peb sawv daws tseg no. Tsis tas li xwb, Maiv Kawm kuj tseem yog ib tug ntxhais uas ua hauj lwm zoo heev nyob rau hauv nws lub chaw ua hauj lwm no. Maiv Kawm los kuj tseem tau txais kev ua hauj lwm zoo uas yog nqi phaj tshab rau zaug nyob rau nws lub chaw ua hauj lwm ntawm no. Txawm yog tias Maiv Kawm tus txiv tseem nyob rau sab teb chaws Nplog thiab Maiv Kawm twb puv nws ib plab me nyuam los Maiv Kawm kuj tseem ua tiag mus ua nws txoj hauj lwm no kom ruaj kom khov. Tiam sis vim yog ho muaj tus kab mob COVID-19 no thiab Maiv Kawm los kuj ho muaj ib plab me nyuam twb yuav los so, yog li no lawv thiaj li muab Maiv Kawm coj los nyob so hauj lwm ib ntus tso. Los mus txog rau thaum lub 8 hli xyoo 2020 tas los ntawd, ces Maiv Kawm thiaj li los mus tau nws tus me ab ntxhais uas yog Yuri Dej Nag, uas yog Xwm Vaj thiab Maiv Kawm nkawd tus me ntxhais. Maiv Kawm kuj zoo siab heev thaum nws tau dhau los ua ib leej niam lawm, thiab nws kuj cia siab ntsoov hais tias tsis ntev saum no lawm xwb, ces nws tus txiv twb yuav tuaj pom nkawd ob niam tub, lawv twb yuav tau nyob ua ke noj ua ke lawm. Tiam sis los mus txog rau thaum lub 1 hlis tim 18 xyoo 2021 no, kuj yog ib lub phem niaj tsib xyoo uas Maiv Kawm kuj tau raug tus kab mob COVID-19 no, ua rau Maiv Kawm kuj tau txhawj xeeb txog nws tus kheej heev. Yog li no Maiv Kawm thiaj li tau mus nyob quarantine rau ib qho chaw, es mus tiv thaiv kho nws tus kheej, es kom nws thiaj li yuav tsis kis tus kab mob no rau nws tus me ab thiab rau nws tsev neeg sawv daws. Tab sis txoj hmoov tsis muaj, nyuam qhuav tau li xya yim hnub tom qab ntawd xwb, Maiv Kawm kuj tau tso nws tsev neeg nrog rau nws tus me ab thiab nws tus txiv lawv sawv daws tseg rau lub 1 hlis tim 28 xyoo 2021 tas los no. Maiv Kawm kuj yog ib tug leej niam uas tseem hluas hluas heev, tab sis mas nws kuj muaj ib txoj kev npau suav, thiab nws kuj muaj ib lub hom phiaj zoo zoo uas nws twb npaj cia rau nws lub neej yav tom ntej lawm. Thaum peb sawv daws pom Maiv Kawm tej kev npau suav thiab nws tej hom phiaj uas nws tau npaj tseg li no es nws ua tsis tiav raws li nws txoj kev ntshaw. Tej yam li no yog nws qhia tau hais tias kom peb cov uas tseem nyob es peb txawj sib hlub, thiab peb yuav ua dab tsi los ua sib koom siab, ob leeg nqis tes nroos sib pab ua kom tiav. Es mus zoo koj nawb mog Maiv Kawm. COVID-19, cas koj nim siab dub dub, koj tuaj tu kuv hlub mus lawm ntsiag to, ua rau kuv nco nco tag npaum li no. Txawm kuv xav pom los twb nim tsis pom. Corona, cas koj nim siab tsis ncaj, koj tuaj kuv ncaj qha, tsis tig rov los lawm. Luag txij luag nkawm quaj quaj kho siab tom qab, tus tsis paub tab los twb yuav ntsuag lawm na. Tus cas koj tsis pab kuv, es kuv twb thov ntuj thiab kuv twb teb, kom koj pab cev tes los hlub kuv lawm ne, kom kuv pom tu se tsuas noj qab nyob zoo, los cas tsis zoo li lub me siab xav. Corona, cas koj tsis sim los rau peb neeg ntiaj teb tau txhob mi kev txom nyem. Koj lub siab phem heev, koj tuaj neeg mus thoob ntuj, koj yeej tsis hlub leej twg. 1919, cas kuv nim yuav ntxub. Xav muab koj tsuj kom ploj nrog tus kuv mus, kom peb txhua txhua tus txhob nyuaj lub siab ntxhi lawm. Tau ua txij ua nkawm nyob so lub me siab hlo. Thaum kawg no ces tsuas thov kom peb txhua tus nyob sib sib hlub, xwb mog tsoom me kwv tij, kom kaj ntug tag kis peb tsuas noj qab luag ntxhi, kom kaj ntug tag kis peb tsuas noj qab nyob zoo.